ole tun tuma chuan milar ni lem lo maro chu achet sual ta ka wanga milar lo ni ta Cameron herin chanchin kan ngai thadona ama sain khongai takin ka channel la subscribe lo ten min lo subscribe ula tin like kha min lo like sakbok ula khongai takin min lo share sakbok don nia Cameron herin hi Mizo Hmeichhia a hreto phot chuan atang rei don hle mai duai chuan atang rei ma don ani ti hi an soidan tlang pui ani a chu enge chan ni bera lang ta chu he pa hi a mel tha in amit meng moi ema he wang hianin rei tak zera tang tur chuan an ui ti alang chiang ani Cameron herin hi engwanga che sual nge engwanga he tiang lo lar ta nge ti kan ngai thadona maro chu Cameron herin hi mel chedeu sual mel deuh ni ta se Mizo Hmeichhia te hian atang rei don kadu ai chuan tang rei don an ti kherangem khoilam sai ta nge kan tran tu nge kan tran jok ti kha kan lawin zot theu don nia mei ni somni pathum sang ni som pariat jing lam khan herin hian akar Fort Mustang in Bayshore Boulevard tampaji makal turin ain khal chuaka heti lai hian a thian pa John Bariniu chuan gok nisan aron khal chuak ve boka arem chang ema ti in an reista ani ngei turani khochung po soilo chuan achak theiang ber chuanin khalta ani mela maro chu poi zong zonga o poi ber mai tiang dewin an ma mai kong pui kan tur Jessica Resinger Ribenold kumsumni palia upale afanuli lia kum khatmi te stroller ro in nor chu dimnatel mi alawin herina kar jok chuan ama chonta ani herina thian pa John ero kongsir lama ain sa seng man sha ma liam na lutuk tur lawin a chuak thei sha mani Jessica itenu fa hi an khoi thlak le maya boy som tu ten an boy soma damdoi in an panpui lain an Nunna an chanta ani herin te thian dun hi tlan chaklo ta se Jessica itenu fa hi an sulo mai thei emo Jessica itenu fa hian kongun takin ensela motor ron tlan omlo ta ti a kongkan ta sela he van duai na hi athleng lo mai angem ti ta se van duai na hi ni ta se kan ti lai hian athleng tur chu athleng zot mai ani chu wang chuan he thil thlenga hian athiam zok an omanga athiam lo zok anom don ti alang chiang tareng maya he van duai na thil thlenga wang hian herin hi kumnga chung zel tang turin kotin ro arel saka kum thum atan hnu in kotin achung thu te angai tu thale a herin big hi kumsom ni pali chung zel tang tura achung thu rel ani a thian pa John ero kumruk chung chau zel tang thung don ani he kot thuthuk na wang hian herin hi alar pha em maya TikTok vela po alar view mai bok achan chu ama hi mel tha in amit menga moi ema Mizo Hmeichhia mai ni lo khovel Hmeichhia amuto ten amit menga moi mel tha ti a an lo soi ani mai baka kumsom ni pali chung zel tang tur chuan an ui em ani achan chu ama hun zong a chhevek dona kumsom ni pali zela lo tang ta sela achuale nuwa po ama kumne na bel khom chuan kumsom li chuang alo ni to dona engkim ama huna thil alo suang tu na zong kha a chhevek don ti na ani ta ani miram ro relna an kot thuthuk na hi abon ma maim o ti thei hialani achan chu ati lui wang renga thil thleng ani mel lawa ti lui wang renga thil thleng ni ta sela chuanin a om hlia inarin om herin hi tlangwal mel chhewe tak sual mel tak ni ta sela a mel en reng pon a sual mel alom an tiang chi khani ta sela mei chetam tak hian kumsom ni pali chung atang tur hi kan ui vakinarin omlo maro chu amel that ema wangle amit menga moi ema wangin mei chetam tak hian an uya kumsom ni pali chung tang tur chuanin an ngai ngam lo ni inalang miram ro rel na hi a thle mai kan ti don nge a bon ma kan ti don jok atwar tu te tan chuanin alom om hial mai thei India ram hi khovela chuan dan te sep nga ber kan ni in ka hriat chual lo chuan maro chu he kan dan nei zong hi a thavek kherem a dikvek kherem ti hi chu ngun taka ngai tu angai ni Republic venga chung ko that mang vek tu tun thlengin aladam senlol reng te hi ngun taka han ngai tu phei chuan real ru hi anathar le thin ani tin Mizoram angei po hian du wang reng le tum wang renga tol that po hi zalen anom le furto inarin om kot thuthluk na tharar ber hian herin ate chung kwa chu abar khai le maya anu phei chuan he kar hi afapa du sak tak ape kani awangin kotin afapa ashem na tur eng kima mo phurna lak ain huam thu athlena he accident awang hian afapa pon shomati ziate anxiety attack le panic attack anei pha thu te asoi tel bok ani
he accident awang hian boral ta jisikai chung te ero chuan kumsom ni pali chu an la du tok lova kumsom thum tal tang turin an la du ani makve tak zong ani in ngai dam chu nai lo khop mai kumsom nga po tang don sila kumsom riat po tang don sila dam chung po tang don sila jisikai tenu fa hi an ron dam le pha don lo jisikai tenu fa hian he khovel eng hi engteka ma an ron mu le pha don chung lo chu wang chuan eng angarei po tang don sila an lung oi tak tak don in alang lo herin hian adu wang renga that emo atum wang renga that ni ta sela chuanin adem omlo ko thu thuk na hi maro chu jisikai te chung atuar tu lampang hian kumsom ni pali po la du tok lova kumsom thum tal an lati hi chu katran theilo ani herol thar mel thatak hian zel tang lo ma sela adam chungin se omati to dona chu wang chon film khurna ne na nun mang to ngei na rin om zel chunga po hian adin mun tur hinga ito om tak ni inalang panic attack anei pha anxiety anei pha boka ama le ama po hi ain ti hlum lawang ti po soi thei ani lo mitam takin chance pele turin anti a anu ngei po inangen saklom lomani amaro chu ko thuthuk na chu kumsom ni pali chung zel tan ani a herin tan chon he khovel hi a sheomin khovel atop ani deuh bermai jessica te chung ko tan po aril runa thlakin athin rim thlak don le ti po alang hetianga film khurlo awanga nunna chan chung ko ani hian a sheom tur ziate aril runa thlak tur ziate tin ril ru film put ahar tur ziate po aswang to apui thei ome amaro chu ko thuthuk na po du khoblova kumsom thum tal tang tura an du le tral hi miduam tak anni inalang hei wang hian mitam takin an tran lo phani te pon alanga herin angei po hi mitam takin an tran na pakhat ni inalang motor na iwanga tlan puat puat te bike na iwanga chak tak tak tlan te po hi alo fu ber lo ti alang chiang hle mai chuti rualin ti pal thil thuwa atuar tu lo ni pal hian ngaidam thei tu ni hi of christian em ava pathian thu em ti hi ise tharle thewang u